Kulandireni nonse konse kumene muli pano pa Likuni Riverbanks Property Studios kuchimake kwa nkhani zakutali. Likuni Riverbanks Property Studios yafuna ifunire mafuno abwino Profesa Peter Wamuthalika popambana pa chisankho cha 2025 16 September. Likuni Riverbanks Property Studios ikufuniranso mafuno abwino komanso kuthokoza ndi kuyamikira kwa mayi Annabel Ntalimanja amene ali wamkulu woyendetsa chisankho mdziko lino. Makamakanso ikufuna ithokozenso onse amene anagwira ntchito yopambana kuti chisankho chimenechi chiyende bwino. Likuni Riverbanks Property Studios ikufuna ithokoze amalawi onse posunga bata pa nthawi imeneyi. Ambuye adalitse dziko la Malawi.